Cymraeg a Iago dwi, yn reiddiol, dwi'n mynd o'r nunlle rili, dad fi'n RAF. Da ni wedi teithio gwmpas Europe rili, Cyprus, yr Almaen, Lloegr, Cymru. Ond mae teulu fi o Pengroes yn reiddiol. Rwan, ers mis Mai, dwi wedi bod yn cynghorydd Sir, Plaid Cymru. Dwi'n is-gadeirydd grŵp Dyffryn Llanllyfni gan ugain. Grŵp sy'n trio hybu bob elfen o dyffryn. Be dyn ni'n trio wneud ydy rhoi reswm i plant yr ardal i eisiau aros yn yr ardal, yn lle beth sy'n digwydd rwan, lle maen nhw'n gorffen efo ysgol a gadael y dyffryn. Ges i o magu o gwmpas Ewrop, ond Cymro dwi. Ond oedd mam fi'n siarad Cymraeg, ond nath i benderfynu stopio siarad Cymraeg efo ni ar ôl athyn ni ysgol, 5 oed, achos oedden ni'n mynd i ysgolion Saesneg. Ac nath taid fi farw yn 2001, ac nathon ni gyd ddod i lawr i'r Cynebrwng, ac jyst o'n i'n meddwl, iawn, dwi'n gorau wneud o rwan, dwi'n gorau cychwyn rwan. Es i ar cwrs intensif yn Llanbeder, Pont Steffan, am 2 fis. A wedyn, 2003 nes i orffen y cwrs yn Caeredin, symud i lawr i fyw, ac dwi wedi jyst defnyddio y iaith ers hynny. I fi, mae dysgu iaith, dyna y peth gorau dwi'n gwneud yn fy mywyd. Dwi'n gwneud llwyth o bethau, dyna y peth gorau dwi'n gwneud. Dyna y peth dwi'n mwy o falch o, ydy y ffaith bod fi wedi dysgu Cymraeg. Mae hyn jyst i newid fy mywyd yn hollol. Pan ti'n siarad efo rhywun a ti ddim yn gallu egluro dy hun, ti'n poeni am sut maen nhw'n meddwl amdano chdi. Achos dydy cymryd chdi ddim yn dod drosodd yn iawn. Ti ddim yn ffynnu os ti'n gorfod meddwl am pethau. Ti ddim yn glyfa os ti'n siarad yn araf iawn. A ti'n gallu gweld llygaid pobl yn just gleisio drosodd a ti'n meddwl, oh god, dwi wedi colli nhw. Dyna'r peth i fi anodda, ti'n gorau mynd trwy hynny, ti'n gorau cario ymlaen trwy hynny. Mae yna 5 o'n ni, mam, dad, 2 chwaer a fi, ac da ni wedi siarad Saesneg am y 30 mlynedd cyntaf fi. Dwi'n 42 rwan, ond rwan, mam fi a 2 chwaer fi yn siarad yn Gymraeg, da ni byth yn defnyddio Saesneg dim mwy. Pan ti wedi arfer siarad efo rhywun dros 30 mlynedd mewn un iaith, a wedyn ti'n newid o, mae'n teimlo'n awkward, ond mond am wythnos, bythefnos. Ar ôl hynny, mae'n hawdd. A rwan, mae'n anodd iawn i fi siarad yn Saesneg efo teulu fi, achos dyn ni'n teimlo'n naturiol dim mwy. Ers gath hynny i enni, mae fi eisiau wedi bod yn rhedeg rhyw prosiect bach lle da ni'n tynnu lluniau o ynir efo pobl enwog. Ers hynny, da ni wedi cael fo efo Matthew Rhys, efo John Hartson, efo Sam Warburton, Lee Halfpenny, Jamie Roberts, Cerys Matthews, bob math. Rwan, da ni efo 33 o luniau o'n y fo a pobl enwog o Gymru. Peth pwysica am ddysgu iaith ydy y ffaith bod mab fi ynir yn mynd i fyw mewn tŷ yn iaith Cymraeg. Bydd o'n cael profiad hollol gwahanol i fi. Bydd o'n rhan y cymuned, greiddio yn fyma a greiddio yn y iaith ei hun.